Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad ssewweɣ les brioches salées s ufermaǧ. Teḥwiǧem sin lkisan n uyefki tiède. Teḥwiǧem tijɣelt tameqqrant n sskeṛ. Tayeḍ n la levure de bière, lexmira. Ad ten-nerwi akkaki. Ad ǧǧeɣ cwiṭaḥ lexmira texdem quelques minutes. Ad teḥwiǧem daɣen nnefṣ n lkas n zzit, nnefṣ ameqqran, litre-yaki. Yakk snat tmellalin. Snat tmellalin, ad kkseɣ yiwen ufareẓ i s ara cebbḥeɣ tiberyucin-agi sufella. Yakk d lfarina, bien sûr, d lemleḥ. Ad d-rnuɣ zzit. Ad smireɣ zzit. Ad rwiɣ yakk les liquides. Ad rnuɣ tamellalt. Tagi, ad d-ǧǧeɣ afareẓ. Akka. Tura ad smireɣ lfarina. Lfarina ad tili msafemt. Lfarina tura ad d-yegri s ayennat. Ɛla ḥsab lkisan-nwen, parce que les mesures n lkas uyefki-agi, yakk d zzit, tmellalt. Kul yiwen cḥal as-yawi lfarina, yemxalaf. Nekk wezneɣ-d tura 700 grammes. Donc, akka xeddmeɣ lfarina lamma yuɣal-iyi d arekti. Attan tura nekkini amek i d-teffeɣ. Akka. Tili d tarqaqt akka. Tura tt-ǧǧeɣ ad tcuf. Ma tdubli le volume. Akka. Ad tt-ɣummeɣ. Ad tt-ǧǧeɣ ad tcuf. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Tura les brioches, ad ten-cuffent. Ad wen-d-mleɣ acu ad theggim pour la farce, wayen ad s-nexdem. Ad theggim des petits dés akka au fromage. Ad nuqem chaque brioche, ad s-nuqem yiwet i ttnaṣfa. Ad teḥwiǧem afareẓ-nni n tmellalt-nni, ad s-ternum snat tjuɣlin n uyefki. Ad terwim akka, ad s-nuqem sufella. Teḥwiǧem tameqqunt leḥcic, tameqqunt lmeɛdnus. Ad s-tuqmem cwiṭ n zzit akka. Zzit uzemmur. Akka. Ad t-nerwi, mbeɛd ad t-nsers sufella, ad t-nsers sufella les brioches. Akka. Ad yegzem mliḥ cwiṭ cwiṭ. Yakk ad teḥwiǧem le fromage râpé. Voilà. Ad tdehnem tura sniwa. Sniwa iruḥen ɣer lfur. Akka. Tserseɣ da. Ad tt-tura tdubli le volume. Cufent. Tura les deux chopes-agi i d-uqmeɣ, sin lkisan-agi qasseɣ. Nekkini, wwin-iyi kilu lfarina. Kilu swaswa. Voilà. Ad tt-id-gezmeɣ tura des boules. Ad teddmem une boule akka. Ad tseggmem akka. Ad tesserseḍ yiwen, akka, tbellam akka. Ad tessersem di ssniwa. Mi ara yettminṭaḍ urekti, qqumet-as cwiya n zzit ifassen-nwen. Akka. Tura ad tent-ččareɣ yakk, ma ččareɣ ssniwa ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Tura mi ččureɣ akkaki ssniwa, ad tuggem cwiṭ akkaki, ad tellim, akka s lmus. Lukan ad yelli fell-as ad nuqem timellalin, afermaǧ. Ad zwireɣ tura ad sent-uqmeɣ timellalin. Akka. Ad tent-uqmeɣ yakk akka yes. Bda ad sent-rnuɣ maɛdnus akin. Akka zzuzreɣ sufella. Tura mi kfiɣ akka s lmaɛdnus, ad sent-rnuɣ afermaǧ. Umbeɛd ad tent-ǧǧeɣ nnefṣ n ssaɛa, ad cuffent daɣen. Mbeɛd ad tent-greɣ ɣer lfur. Qbel ad tekfu nnefṣ n ssaɛa-nni, ilaq ad sseḥmuɣ la cuisinière, ad tili teḥma. Ad tent-rreɣ mbeɛd ad wwent. Voilà. Ad tent-tura wwant. Ad tent-id-kkseɣ. Ad tent-mlalent irkul. Acḥal xfifit. Nbelliɣ yiwet. Matalan fromage. Voilà. Arrac ad tent-bɣun wala d imeqqranen. Matalan. Ssarameɣ ad tɛerḍemt la recette-agi parce que telha aṭas, xfifet, bninet daɣen. Ur tettut ara activit la cloche de notification akken i d-yaweḍ ujdid. Ma yella yella acu ken-yeɛǧiben ara neɣ ma teɛǧeb-iken, serset-iyi un commentaire ddaw la vidéo. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.